Omu baraza ebaireho nyimwebazyo omu gomborora ya Bihanga, kishangirwe ngu abakazi 48 ahari igana nibo barikuzaarira omu marwariro kandi abaatsigara nibazaarira omu byaro kandi enshonga egi eyongyeire omubaro gw'abaana kufa barikuzaarwa na munonga omu gomborora ya Bihanga. Ahari igana nibwo burikuzaarira omu irwariro. Hati imwe nimuzaarira hi? Mwine amarwariro agandi? Mwine abarikubayambaho kuzaara? Na mwaba mubaine nimubagamba nabo tubasapotinga nka gavumenti kugira ngu owaazayo yaazaara gye. Nikireebeka kuriya koona eriya neebamanya ahu barikuzaara. So okuzaara kwa Bihanga omu irwariro nikukye. Nimba ninza nsiika kuronda emibazi ey'omushwiza ahakuba supply ei bakutuheereza Bihanga yo neehweraho neehweraho omu sande emwe ahakuba nitufuna supply erikwingana n'amarwariro goona omu district omu kwonka itwe Bihanga ahabw'omushwiza kuza ahaiguru munonga kirengyesereize every week nituteekwa kuba nituronda emibazi omu district ninteekateeka n'eya district almost erikuhwayo ahakuba nitubaasa buri ya district ehwe hati abantu tutandike kubagambira ngu emibazi tekozire ki? Teriyo. Mbwenu mwahika nk'ahairwaro omuntu akagira nti kwota teriyo kwonka baaheza kukukyebera nti yaahwayo. Bantu mwe mutatwata omutwe. Omushaija gubaire kare twije tweteeremu tureebe ahabw'enki. Egomborora ya Bihanga eine eirwariro rimwe erya Bihanga Health Centre ya kashatu kandi nk'egomborora harimu abantu 1800 kuruga omu byaro 37 n'emiruka 6. Egomborora egi abantu tibarikwejumbira omu kukoresa obuheereza bw'amarwariro kandi hoona niyo erikukizayo okutuurwamu abantu abaine akakooko ka siriimu. Twine positivity rate eri ahaiguru nekira eya disiturikiti. Bihanga wakyebera abantu ikumi, bashatu nobashanga baine siriimu. Mwakikyenga ekyo? Haza ku orikuza ya disiturikiti yoona niturya 2.7, twakyebera ikumi nitushangamu babiri. Kwonka ku washuuma Bihanga yonka Kukira munonga kunu ahi turi. Ahi turi mwahamanya? Aha. Prudence Atukunda, orikukurira eby'amagara omu disiturikiti ya Buhweju ayorekire okukwatwaho ahabw'okweyongyera kw'abaishiki bato kutwara enda z'endaaro eki arikugira ngu kyongyeire aha mubaro gwabo abarikufeerwa abaana barikuzaara. Tutinga abaana baitu bakaguma omu mashomero bakareka kutwara. Tukapurotekitinga aboojo baitu bakareka kutweka ki? Abaana. Hariho abatuura abarikugira ngu okwezaarisa nabo tibo, kureka amarwariro gabari hare kandi okuzayo n'amaino ga ruguru. Hari ery'eirwariro erya Health Centre ziri hati nyowe ninduga Nyakitara Kairusi hoona omu rushozi okuhika Buhanga ninsasura omutwaro. Nikireebeka ngu omurwaire n'omutwaro naaba atagwine. Mbwenu mutwiniire nteekateeka ki nk'omuruka gwa Nyakitara aka hamwe n'akarembe gureeta? Rdc wa Buhweju, Purkeria Muhindo, obaire omugyenyi mukuru aha kiganiiro eki, asiimire abashaho ahari Bihanga Health Centre ya kashatu ahabw'okugyezaho kuhitsya abantu obuheereza. Mutamutwara mwebare you have made a record for yourselves mwebare kukora mwebare kuhereza abanya Buhweju mwebare kuhereza abanya Bihanga continue like that eki nabasiimira it is that abantu 18, 18 people, bariyo nibakora omurimo gwa abantu 55 people. Mwanyetegyereza? Mwebare. Gashakwa Juliet Charles.